gas ini dipanggil Cak Sardi. Ini penuh guys. Sini nih. Tapi juga mau kan. Siang-siang makan pangsitnya Cak Sardi, Lamongan. Ayo Cik. Mantap. Itu menunya ini. Ini jam makan siang ini. Dikaji Ali ajak ke sini, Cak Sapa senang semua. Mantap ya. Belum tahu. Seru ya? Iya. Tuh, kok kerokokan. Itu loh aspak itu. Duduk ke mana? Duduk ini nih. Siap Pak Bos. Sambelnya bareng tadi.
sambil refreshing makan mie tipis. Lama serunya ya. Sini, Datang lagi. Oh iya, Mas. Suwe mas. Minta esnya pilayan. Enak. sangat enak sekali. Sampai ngilang temen-temen.
itu banyak 12.000 murah. Assalamualaikum.